بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن ابن عباس، lan saking Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anhuma saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dzi mahramin." Akhrajahu Al-Bukhari. La yakhluwanna. Ojo perseppen temen. Ojo perseppen temen sapa rajulun wong lanang berduaan. Sapa rajulun wong lanang ora kena luru-luruan, ora kena perseppenan, bimra'atin kelawan wong wadon liya, illa anging ma'a dzi mahramin, sertane wong kang anduwene mahram, yani seduluran. Illa ma'a dzi mahramin, anging sertane wong kang anduwene mahram. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Jhâ' sampè' orèng lakè' bi' orèng binè' wâ'-duwâ'ân, sèyang otabâ malem. Sèyang otabâ malem. Tadâ' napa nyamana tasamuh. Sobung, napa nyamana kemurahan sama sakalè menurut pandangan agama, bahwa orèng lakè' bi' orèng binè' ngennèng wâ'-duwâ'ân sobung, kecuali dzi mahram, kecuali mon ghi' bâdâ mahram satarètanan." Satarètanan maksudnya, sebagaimana bâri' èterrangaghi, bibi' bi' ponakan, ponakan lakè', manto bi' mattowa binè', nèka mahram. Tarètan tongghâl bapa' otabâ tarètan tongghâl embu' otabâ tarètan tongghâl rodho' soson. Adapun èpar, bânnè, sapopo, bânnè, nèka bânnè mahram, nèka orèng laèn, yakni sè èkennèng, napa nyamana, sè èkennèng èkabin. Nah, dari hadis nèka dalil ala tahrimi khalwatihi biha lailan au nahara. Hadis nèka menunjukkan tentang keharaman khalwah, berduaan neng tempat-tempat sè seppè. Mon wâ'-duwâ'ân bânnya' orèng, artèna ta' menimbulkan sekedar untuk atanya, masalan. Atanya, sè orèng lakè' ghellâ' atanya dâ' orèng binè', otabâ orèng binè' atanya dâ' orèng lakè', bânnè anyama khalwah. Bânnè anyama perseppen, bânnè anyama peseppiyan. Hanya sekedar hajah, yakni mendesak untuk atanya. Atanya ana'na dâ' matang, ya ta' masalah. Sè ta' ollè rè mon khalwah. Mon sampai menimbulkan fitnah di antarana apolong orèng lakè' bi' orèng binè'. Naam, lailan au nahara. Baik è bâkto sèyang otabâ è bâkto malem. Haram hokomma. Mon ghi' anyama khalwah, sèyang otabâ malem, pagi otabâ sore, mon ghi' anyama khalwah, anyama wâ'-duwâ'ân, bân menimbulkan fitnah ghellâ' anyama khalwah. Ghi' mon bânnya' orèng, karena bâdâ hajah, bân orèng laèn napa nyamana ta' manaruh curiga, nèka nyamana bânnè khalwah. Ghi' mon matamoy terros lakèna tadâ', marè èpalebbhu ya nyama khalwah. Hah? Lakèna tadâ'. Pas bâdâ tamoy lakè'. Mon orèng binè' sè masunah, orèng binè' sè terjaga, ngoca' saporana ènggi, lakè kaulâ alako. Sampèyan mon parlo, dhâggi' abâli polè. Dâ' iyâ. Aro nyamana al-masunah. Orèng sè qanitah, hafidhah. Orèng binè' sè ajâgâ dâ' aoratta, orèng binè' sè kennèng èparcajâ bi' lakèna. Cokop coma wara'a hijab. Ètanya'aghi coma lèbât neng, napa nyamana, dâri dâlem salambu otabâ dâri dâlem, napa nyamana, labâng. Cokop kalabân jawaban sanèka, "Adâ', tang lakè dâggi' abâli polè." Iyâ. Untuk menjaga kemungkinan-kemungkinan sè bhâkal terjadi. Nah, dhâddhi semakin mempersempit ruang orèng, napa nyamana, orèng lakè' untuk aghudhâ. Mon rèng binè' sè, napa nyamana, orèng binè' sè terjaga ongghu, ta' ghellem ngeddhep. Asorowan. Asorowan orèng laèn untuk atanya dâ' orèng lakè' mon pajhât bânnè mahromma. Aturan-aturan ketika sampèyan atanya tentang sesuatu apapun dâ' ka orèng binè' sè bânnè mahromma, yakni ajnabiyah. Neng Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala nerrangaghi, "Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'alu min wara'i hijab. Dzalikum athharu liqulubikum wa qulubihin." "Wa idza sa'altumuhunna," mon kakè kabbhi atanya hunna dâ' ka orèng binè', nèka ayat saongghuna untuk ummahatil mukminin, para nabi, para garwa-garwana Ghustè Kanjeng Nabi. Khilaf è ka'dinto masalah anuna dâggi'. Ketika kakè atanya mata'an, tentang sesuatu mata', urusan-urusan napa nyamana bhâreng, fas'aluhunna, maka atanya sampèyan kabbhi dâ' orèng binè'-binè' ghellâ', min wara'i hijab, dâri budina hijab. Atanya dâri budina hijab, salambu otabâ labâng. "Dzalikum athharu liqulubikum wa qulubihin." Nah, yang seperti yang demikian nèka, nèka lebih membersihkan hati daripada orèng lakè' bân orèng-orèng binè'. Lebih bersih, adâ' akarentek sè bâ'-jubâ' sè jâ'-enjâ'. Ketika orèng atanya dâri min wara'i hijab nèka. Pertama, dâri kaul pertama, ayat nèka khusus untuk garwana Kanjeng Nabi. Kedua, enten, wa tsani, annal ayah ammah, anèka ayat umum, kaangghuy binèna sapa bhâi. Sampèyan mon anya'-tanya'a dâ' bungkona orèng, terros neng bungkona orèng nèka adâ' orèng lakè'na sama sakalè, maka orèng binè' harus ajâwâb min wara'i hijab. Anèka wajib dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ollè temmonè. Karena ayat umum. Pendapat sè nomer dua. Mon pajhât saompama ayat nèka khusus kaangghuy garwana Kanjeng Nabi, garwana Kanjeng Nabi adalah sebuah panutan bagi umat Islam. Ya wajib kèya hokomma. Mon atanya'a bhâreng, sedangkan neng compo' nèka adâ' orèng lakè' sè nemmonana, maka jâwâb dâri budina hijab, bâ dâri budina salambu, otabâ budina labâng. "Dzalikum athharu liqulubikum wa qulubihin." Anèka lebbi mabersè ka atè kaulâ bân panjhennengngan. Sopajâ adâ' nek-onek pa-apa. Sopajâ adâ' karentek sè ponapa, lebbi mabersè ka atè. Oh, èngghi pon, dâggi' abâliyâ polè. Nah, nèka sè ayat min wara'i hijab. Neng Al-Qur'an. Jadi, kodhu norot aturan sè èator, monan. Dhâddhi, mon saompama sampèyan matamoy, adâ' orèng lakè', ango' abâliyâ. Ango' abâliyâ, jhâ' maksa, mompong dâpa'. Tèghâl, pon. Otabâ tanya'aghi nomer telponna cokop. Bârâmpa nomer telpon? Masè ghulâ ghi' sanèka. Ghulâ mon tampa'an ta' patè sehat, korang sehat, terros bâdâ tamoy, ghi' nyoro orèng binè'. Èbukka' labâng sè ghuni. Ano, sarèn, korang sehat, molè ghellâ', molè bâri', korang sehat. Mon sampèyan parlo, nèka catet, nèka bukuna. Ècatet bâgi. Oh, dâ' iyâ, orèng lakè' kodhu dâ' iyâ, Pak. Jhâ' ro-nemmonè, na dhâddhi la temmonè kakè la rè, la padâ bhâi bi' engko'. Bâh, nè-bânnè. Tojjhun semmo apalè' sè binè'. Iyâ, towatta rèng lakè' temmonè dâ' iyâ. Nèka, kaulâ dhâng-kadhâng mau padâ nyoro napa orèng binè' nèka. Èjuluwaghi panangghâlna bi' bukuna otabâ bi' kertas, mon teppa' sobung ca-kanca lakè' è kanto, pasa'an, masalan, adâ' orèng sakalè. Catet sèra nyamana sampèyan, catet nomor telponna sampèyan, nèka. Dârèya, "Dzalikum athharu liqulubikum wa qulubihin." Nèka lebbi mabersè ka atè bân ka atèna orèng-orèng binè'. Nah, mon la èpatemmo bi' orèng lakè' laèn, bâ, bhâkal èdukalèyaghi. Senneng. Torè, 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 torè. Torè bâcot. Abit tamoy sè molèya. Arèya mompong can tamoyya. Teppa' tamoy sè caloper jiyâ. Nah, nèka ayat sè napa nerrangaghi sè can kaulâ ghellâ', sè ayat pertama ghellâ', bânnè nèka sè berkaitan kalabân, "Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Sènga' tè-atè la sandhi' binè', jhâ' pang-ghâmpang panemmo orèng lakè' la. Paham iki? Dhusa tok sampèyan. Dhusa tok. Pagâgâ dhâddhi orèng lakè' la. No apa ghi' mon patemmo bi' orèng lakè' laèn? Mon bâdâ orèng lakè' dâteng dâ' bungkona orèng binè' ajnabiyah, otabâ orèng, napa orèng lakè' ghellâ' atanya, napa sè kapentènganna orèng lakè' dâ' orèng binè', sementara adâ' orèng lakè' sakalè sè nemmonana. Dâremma aturan Al-Qur'an. Mon sampèyan nemmonana, cokop min wara'i hijab. Apa min wara'i hijab? "Ma yasma'u kalamahu wa la yarahu." Cokop ngèdhing sowarana kèng sakèra ta' ngatèla' ka orèngnga. Nèka aturan Qur'an. Sèra sampèyan, anu, kaulâ, fulan, masalan. Parlo napa? Parlo dâ' lakèna sampèyan. Oh, sobung, saporana sè bânnya'. Dâgghi' mon sampèyan bâdâ parlo. Jhâ' bukka'è labâng maksodda. Min wara'i hijab. "Ma yasma'u kalamahu wa la yarahu." Sakèra sowarana kèng ngèdhing, bân ta' ngatèla' ka orèngnga. Hebat. Adâ' rèng buah duku, buah kedondong, selingkuh dong jâ adâ'. Dhâng-kadhâng sè lakè' messen, dâgghi' mon bâdâ tamoy rowa. Hah? Tamonè lè', yâ. Kabâlâ engko' tadâ', nyaman. Sè lakè' nyèngkal è budi sèngkal kèya. Anèka ta' aji, mesthèna mon sampèyan ngoca', "Sènga' bâdâ tamoy sapa'a bhâi, kecuali tarètan, bukka'è labâng. Mon bânnè tarètan, bânnè sapa, jhâ' bukka'è labâng." Udah iyâ, rèng lakè' rèng sè ajir, yâ. Beri pelajaran nga' nèka. Ghânèka pon carana. Ta' ollè. Napa nyamana? Nemmoèn orèng-orèng sè napa nyamana? Sè bânnè mahram ètemmonè nèka ta' ollè. Naam. Nèka dalil sangat berat pajhât. Orèng katemmowan bi' orèng lakè', katemmowan bi' orèng binè' nèka sangat berat, sangat berat. Ancamna sangat berat, bânnè maènan. Karena mola tojjhuwân sè palèng otama dâri sètan nèka ghi' sakèra'a orèng lakè' nèka napa nyamana? Ayat nèka kan ghâllu. Sèttonga sahabat èparènta dâ' ka Siti Fatimah untuk mènta sesuatu bi' Kanjeng Nabi. Maka Siti Fatimah nemmonè ghi' coma lèbât budina sè lambu. Kèng ayat bânnè nèka kaloppaè kaulâ. Ala kulli hal, ghânèka ponan carana secara aghâma ponan. Dhâddhi, sakèra'a nemmonè panèka jhân ta' nemmonè, bahkan neng sèttong daerah perumahan bâdâ syarat. Sapana orèng katamoyan orèng lakè' laèn, maka ta' ollè notop labâng. Kodhu mokka' labâng. Kodhu mokka' labâng. Ayat ghi' bhuru bânnè ayat sè nerrangaghi nèka. Loppa kaulâ ayat ghi' bhuru nè ayat Nabi Musa ketika omong-omongan bi' Ghustè Allah. Ketika omong-omongan bi' Ghustè Allah. Dâremma ayat. Jâgâ kèra. Ro jâgâ bi' sè lakè'. Wah, tèdung. Jâgâ ngèra la. Mèro jâgâ. Mon rèng dhâddhi rèng lakè' jârèya la, Pak. Bâdâ apa? Parlo dâ' binèna kakè, parlo apa? Iyâ, enjâ' anu, padâ bhâi bi' dâ' engko'. Parlo apa? Dâ' engko' iyâ la padâ bhâi. Enjâ' bisnis. Iyâ, bi' engko' bisnis kèya, dâ' iyâ. Ah, bâdâ è budi è dâpor, wah. Ngèra laèn tarèng. Apa cè' ngoca' ta' apa-apa, bahaya rèng nèka. Bahaya. Apa dângan nongko dâ' kèra adâ' sapa molaè sètan napa aghudhâ nèka. Naam. Dhâddhi, nga'-sènga' bâ'-embâ', ghu-lagghu, jhâ' pang-ghâmpang nemmonè sèra orèng lakè'. Kecuali tarètanna. Mon urusan bi' mahram, beri keluasan, beri keluasan. Beri keluasan. Artèna jhâ' mempersempit. Èkonè'è caca'an, silahkan. Sanèka. Èkonè'è bapa'an, beri keluasan, beri kebebasan mon urusan mahram. Dâteng nyandhâ', dâteng silaturahmi, beri kebebasan, beri keluasan bâkto. Pokokna mon tarètan rowa dâteng, tarètan rèya dâteng, rèng towa dâteng, bapa' dâteng, pabebas. Mon parlo sampèyan ngala', malè ta' canggung bâdâ sampèyan. Sopajâ bebas nemmonè ghellâ'. Nah. Iki kaloppaè kaulâ ayat sè nerrangngaghi tentang beri keluasan. Iki kaloppaè kaulâ. Otabâ è budina labâng, jhâ' sampè' bukka'è labâng, jhâ' sampè' temmonè mon tanpa bâdâ mahram. Nèka pun mahram, mon neng fikih, sakèra'a mahram sè mèrengngè nèka ampon mumayyiz. Bâdâ orèng lakè' matamoy bungkona orèng binè'. Orèng binè' rèya ta' andi', keluarga lakè' tadâ', sè lakè' tadâ'. Lah, sedangkan orèng lakè' rèya terro ètemmonana dâ' remma carana, kodhu bâdâ orèng lakè' laèn. Orèng lakè' laèn nèka syarat kodhu pènter, kodhu tao. Mon kana' kènè' ta' cokop. Sakèra'a tao mon selingkuh rèya tao, sakèra'a orèng omongan nèka sakèra ngartè. Oh, orèng lakè' rèya jahat, orèng lakè' rèya ngartè. Dhâddhi mon karo kana' kènè' ngebbhân bâi ghi' bânnè. Ghi' bânnè anyama tarètan nèka. Mon ghi' bâdâ orèng laèn, artèna bânnè anyama kholwah kan sanèka. Anyama kholwah wâ'-duwâ'ân. Mon bâdâ orèng laèn ta' anyama kholwah. Congo' orèng laèn, namong sakèra'a orèng nèka ghi' kènè' ta' ngartè cara-carana ngarayu, cara-carana ta' ngartè, ta' paham dâ' oca'-oca'an kantha rèya. Tettep anyama kholwah, walaupun bâdâ orèng laèn, tetapi ghi' mumayyiz, ghi' kènè'. Kodhu bâdâ orèng sè rajâ. Apa jâ ana'en, apa jâ tarètanna binèna, ta' masalah mon nga' nèka, walaupun nemmonè orèng lakè' laèn. Walaupun nemmonè orèng lakè' laèn, bânnè anyama kholwah, sokor bâdâ mahram. Èbhârengngè mahram. Nah, polè keluar rèng binè', keluar bi'-dhibi'ân tanpa seorang mahram. Oh, nèka bâdâ keterangan kabudi nèka, insyaallah. Sè berkaitan kalabân napa nyamana. Bahkan ahajji, ya, kèng ta' andi' mahram sè mèrengngè. Ajjhâ'. Adâ' mahram sè mèrengngè selama perjalanan bâreng Mekkah Madinah, ngabâtèrraghi orèng binè' keluar bi'-dhibi'ân nèka pajhât. Bahaya. Kecuali bâdâ mahram sè ajâgâ. Baru bisa keluar. Ta' andi' mahram sakalè. Bapa' tadâ', tarètan tadâ', majâdi kèng la marè adaftar, èman. Ya nyarè rèng lakè' laèn, akad kadâ', sakèra dhâddhi mahram. Torè bismillah pon, kan karè sanèka tok. Nèka baru dhâggi' dhâddhi mahram. Nah, pon nèka sè berkaitan kalabân apa? Kholwah, wâ'-duwâ'ân. Bahaya mon kholwah nèka ponan. Haram hokomma kholwah kalabân orèng lakè' sè bânnè mahram, lailan au nahara, baik è bâkto malem otabâ è bâkto sèyang. Nèka dalil lima dalla alaihil hadits, nèka nuduwaghi, napa hadits nèka adalah, napa nyamana, kholwah sè ta' ollè. Adapun bâreng sè bâdâ napa nyamana mahramah, bil ajnabiyah ma'a mahramiha, bânnè anyama kholwah. Wa afada jawaza khalwatir rajuli bil ajnabiyah. Bân hadis nèka memberikan faedah bahwa ollè hokomma akholwah orèng lakè' bi' orèng binè' kèng dengan syarat ma'a mahramiha. Kalabân mahram orèng binè' ghellâ'. Napa tarètanna, apa ana'na, ana'na congo'. Mon ghi' kènè', kata jiyâ, kata Nawawi jiyâ. Kènè' ta' tao jhâ' embu'na selingkuh, ta' tao. Nah, kodhu ngartè, kodhu mumayyiz, kodhu onèng. Jhâ' bahwa nèka, bapa' anassa orèng lakè' bi' embu' nèka bahwa pajhât dalam keadaan betul-betul aman. Mon adâ' mahram ta' ollè. Nanya ma khalwah. Mon bâdâ mahram, berarti bânnè napa? Bânnè khalwah. Wa afada jawaza khalwatir rajul bil ajnabiyah ma'a mahramiha. Kalabân mahramah. Naam. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu, wallahu a'lam bissawab.